Helo a chroeso i sesiwn 4 o ran ddulliau ymchwil uwch gyfrannol Cymdeithaseg. Heno byddwn ni'n edrych ar pa ddull i ddefnyddio. Ni a Evans ydw i. Rwy wedi bod yn cynnal y 3 sesiwn yn gynt ar ddulliau ymchwil. Felly fel wedes, dulliau ymchwil byddwn ni'n edrych arno heno, ac i edrych ar sut mae cymdeithasegwyr yn penderfynu ar pa ddull sy'n fwyaf pwrpasol i'r ymchwil maen nhw am wneud. Nawr, fel dwedes i, mae fe'n gwbl berthnasol o ran y data neu natur y data maen nhw eisiau a phwrpas yr ymchwil yn ôl pa fath o ddull sy'n cael ei ddewis. Ar ôl penderfynu ar y persbectif ymchwil, wedyn maen nhw'n gallu mynd i edrych ar blith o amryw o ddulliau i'w ddefnyddio ar un sy'n fwyaf addas wedyn. Nawr, yn amlwg mae gan bob dull set o ddadleuon damcaniaethol sy'n cyfeirio cryfderau, gwendidau, materion, ymarferion moesegol. Nawr, moeseg nathon ni'n wneud yn sesiwn 3. Felly, allwch chi falle edrych ar y ddulliau o moeseg, beth yw'r pethau mae'n rhaid i chi ystyried yn foesegol, wrth ddewis y ddull ymchwil. Hwna'n eitha dda i adolygu ar bwysig gilydd, really, i weld sut wedyn mae cymdeithasegwyr yn pennu'r penderfyniad yma. Mae fe'n hollol ddibynnol ar beth yw'r ymchwil. Byddai positifwyr eisiau casglu data meintiol, a byddai gwrth positifwyr, neu maen nhw hefyd yn cael ei galw'n rhyngweithwyr, yn casglu data ansoddol. Nawr, byddwn ni'n edrych heno yma ar y ddata ansoddol, felly dulliau gwrth positifwyr byddwn ni'n edrych yno. Does dim digon amser i fi edrych ar data meintio gyda chi hefyd, felly gobeithio yn y sesiynau nesaf yn y flwyddyn newydd o e-sgol ni edrych ar reina. Nodwch wedyn pa ddulliau sy'n cynhyrchu data ansoddol. Allwch chi wneud hwn yn amser eich hunan wrth adolygu. Mae ddim rhoi amser i chi nawr. Ond meddyliwch am pa ddulliau sy'n cynhyrchu data ansoddol a pa rai sy'n cynhyrchu data rhifol. A gan gofio fod rhai dulliau medru cynhyrchu data ansoddol a data meintiol. Felly mae yna ychydig o triongli fyna, bod nhw'n gallu creu data, y ddau fath o ddata i chi, ond mae fe'n ddibynnol beth ych chi eisiau. Felly mae hwnna'n rhywbeth dda i chi, os byddwch chi'n ei hwnna adolygu, allwch chi just gosgi pause ar hyn o bryd a just cynhyrchu rhestr o rai dulliau sy'n cynhyrchu data ansoddol a dulliau sy'n gwneud data rhifol. Nawr, ni'n galw os taw ni sy'n gwneud yr ymchwil, mae'n cymdeithasegwyr sy'n gwneud yr ymchwil ei hunan yn gyntaf, yn dulliau cynradd sy'n cael ei ddefnyddio. So, y data cynradd maen nhw'n ei greu. Maen nhw'n defnyddio'r dulliau yma i greu data cynradd. Maen nhw'n gallu mynd mewn i amryw o ffyrdd i gasglu fe. Maen nhw'n gallu i gasglu'r wybodaeth yma sydd ei angen yn nhw. A gelwir y broses yma yn ymchwil cynradd fel nes i ddweud, sy'n cynhyrchu data cynradd. A maen nhw'n gallu creu data meintiol neu data ansoddol. Mae data cynradd, fel nes i weid, yn gallu dod ar ffurfiau gwahanol. Y ffyrdd fwyaf cyffredin yw arlygon sy'n defnyddio holiaduron a chyfweliadau. Nawr, mae holiaduron gan amla yn creu data meintiol. Gallai creu data ansoddol a data meintiol. Felly, os chi'n nodi hynny yn gynt, chi ddim yn anghywir o gwbl, yn bennaf oll mae'n creu data meintiol, ond gall rhai gwestiynau sy'n cael ei roi mewn i holiadur yn gallu rhoi data ansoddol i chi. Enghraifft, falle bod yna cwestiynau agored i bobl i ateb, i'r cyfranogwyr i ateb. Felly, mae hwnna'n mynd i roi data lot fwy ddilys i chi, yn hytrach ond just data rhifol. Ond cyfweliadau yw'r un bysau'n bennaf oll yn rhoi data ansoddol i chi. Heblaw falle am cyfweliad strwythedig. Mae'n ddod nôl i rein ar y gwahanol fathau o gyfweliadau mewn ychydig. Ar sylwadau ac ar brofion hefyd, maen nhw'n rhoi data ansoddol i chi. Nawr, disgwyl i gymdeithasegwyr i ysgrifennu am ei ddulliau pan fyddwn yn cyhoeddi ymchwil, fel bod modd i eraill arfarnu'r ansawdd yma o ddulliau sy'n cael ei ddefnyddio. Fel nes i wedi wrth diwetha, mae'r BSA, unrhyw fath ymchwil, mae rhaid i chi fynd trwy'r BSA mwyn gwneud siŵr bod yn foesegol yn gywir, a wedyn bydden nhw'n pennu ydy'r dull sy'n cael ei ddefnyddio hefyd yn foesegol. Mae'n gymharol hawdd i gasglu data cynradd, mae'n anodd gwneud yn dda.
dyma pam fod astudio methodoleg yn ddysgol mor bwysig. Lot o bobl sy'n meddwl bod y theoriau yma'n bodoli, wel, mae pob cymdeithasegwr wedi gwneud eu gwaith ymchwil nhw cyn dod at y farn yma, rili. Mae'r mathau ymchwil sy'n nodweddiadol o ymchwil cynradd yn unig yn ymchwil ar raddau eitha fach, sy'n canolbwyntio ar broblemau neu faterion penodol o fewn ein gymdeithas ni. Felly, os bydd yna gwestiwn ar hwn, gyda'r eitem yna, am cwestiwn 50 ac 20 marc, mae'r eitem yna wastad yn mynd i fod yn ffocysu ar rhywbeth bod chi'n ymwybodol ohono, falle bod e'n unig gyda teulu neu trosedd neu addysg. Mi fydd e'n destun neu pwnc mae gyda chi fynediad ato. Bydd cymdeithasegwyr yn casglu data cynradd os ydyn nhw'n dymuno gweithio ar destun nad yw wedi astudio'n llawn o'r blaen, neu falle bod wedi gweld bod yna bwlch yn data eilaidd, rhywbeth mae rhywun arall wedi greu'n barod, a maen nhw'n meddwl os ni ehangu ar hyn, neu ymestyn arno fe, neu falle bod nhw'n rhywbeth gwbl ar goll ynddo fe, neu maen nhw'n moyn cymharu yn erbyn data sydd wedi bodoli. Felly, dyllau ymchwil meintiol te, mae ymchwil meintiol seiliedig ar y syniad dylai gwaith ymchwil cymdeithasol fod yn wyddonol. Hynny yw, bod yna ffordd o fesur bod chi'n gweld patrymau, ymddygiad pobl. A os yn bosib wedyn, bod chi'n gallu gweld perthynas neu gyd-berthynas achosol rhwng rhywbeth. Mae'r sensors pob 10 mlynedd yn un rili da o ddangos hyn, ac mae hwnna'n yn amlwg yn holiadur. Mae'r cwestiynau sy'n cael ei gofyn i bawb yn gwmws yr un peth, fel bod nhw'n gallu cymharu ardaloedd o fewn Prydain. Yn yr un modd, mae'r cwestiynau yn aros tipyn yr un peth o blwyddyn i blwyddyn. Yn amlwg mae yna addasiad oherwydd mae newidiadau fewn y gymdeithas yn ôl amser, ond yn bendant yn y flwyddyn mae'n cael ei gyhoeddi, fydde rhai craidd yna pob 10 mlynedd yn gallu cael ei gymharu 10 mlynedd yn ôl wedyn. Enghraifft, byse un yn Nghymru, faint o siarad Cymraeg sy'n eich tŷ chi, o byse chi ddim yn cael hynna yn Lloegr. Felly mae fe'n berthnasol i'r gymdeithas sy'n cael ei roi. Dyma'r prif ddilliau meintiol te. Holiaduron, cyfweliadau strwythedig. Nawr, cyfweliadau strwythedig yn y bôn yw holiadur ar lafar. Byddwch chi ddim yn cael llawer o gwestiynau agored mewn cyfweliad strwythedig. Maen nhw dal moyn cael y cymhareb yna. Mae fe'n rhywbeth mwy cyflym, ond falle'n dibynnu ar testyn bod e'n fwy foesegol gywir i neiddio ar lafar, i gael cyfweliad wyneb i wyneb gyda rhywun yn hytrach na gofyn i rhywun i wneud fel ffurf o holiadur gatref ei hunain. A'r sylwi agored wedyn, mae hwnna'n dull meintiol, a wedyn allech chi ddefnyddio data eilaidd o ystadegau swyddogol hefyd i wneud hyn. Dyllau ymchwil ansoddol wedyn, mae hwn yn seiliedig ar y syniad y dylai gwaith ymchwil cymdeithasol chwilio am ystyr a dealltwriaeth. Hynny yw bod ein swydd ni fel cymdeithasegwyr yw i ddeall pam bod pobl ymddwyn y ffordd maen nhw'n ymddwyn. Mae lot o trafodaethau ynglyn â bod chi'n methu mesur pobl yn wyddonol, fel mae dyllau meintiol yn dweud, fel mae positifwyr yn meddwl, bod rhaid chi astudio pobl i deall pam eu profiadau nhw mewn bywyd, i ddeall beth maen nhw'n mynd trwyddo yn y gymdeithas, i adnabod patrymau yma ac i weld pam bod pobl yn ymddwyn fel maen nhw. Felly, yr astudiaeth mwyaf berthnasol yn yw ethnograffeg. Astudio'r ymatebwyr yn eu sefyllfaoedd bywyd go iawn nhw ydy hynny. Felly, beth mae ethnograffeg yn defnyddio mwy nag un ddull fel arsylwi, cyfnogol o'r tu mewn, dyddiduron a chyfweliadau'n strwythedig. Mae ethnograffeg yn ffurf reit dda ac yn ddilys mwyn adnabod pobl o fewn eu gymdeithas naturiol, nhw maen nhw'n ymddwyn yn gwbl naturiol. Felly, bydden nhw'n bwrpasol, mae'n moethegol yn dda, mae pobl nhw'n cwestiynu'r ffurf yma. Os chi'n arsylwi rhywun o'r tu fewn, yn amlwg, os chi'n adnabod y ffaith iddyn nhw, chi'n cael eich arsylwi, a falle nid ydyn nhw'n mynd i ymddwyn yn y ffordd naturiol. Felly mae lot fawr o bobl, fel Lord Humphreys yn sy'n sôn am gyda'r cod moeseg wrth diwetha, gyda tea room trade, nath e ddim ddatgelu i'r dynion i fod yn arsylwi nhw,
oherwydd yn gwybod os bydden nhw'n datgelu, bys ydyn nhw yma ddim yn ymddwyn y ffordd oedd yr astudiaeth ei wneud. Ond mae llawer o ddamble bod ei astudiaeth ddim yn iawn, ddim yn moesegol, yn gywir. Felly, dulliau ansoddair te, ar sylwadau, cyfweliadau, grŵp ffocws, a wedyn falle allwch chi edrych ar data eiliad ffôn lle preifat, ddediron neu'n llythyron. Eto, mae hwnna'n angen ystyried ffactorau moesegol gyda hynny hefyd, hefyd preifatrwydd pobl. Mae pob un y rai fwy ansoddol bach mwy tricky o ran yn foesol. Ydy e'n foesol gywir neu beidio i'w wneud? Os ni'n edrych ar grŵp ffocws, neu ddim yn mewn i fanylder am hyn, achos ni yn mynd i edrych ar cyfweliadau yn fwy, ond y bendant gyda grwpiau ffocws, ni'n mynd i fod yn trafod, enghraifft, falle bych chi'n trafod digwyddiadau o drais yn eich ardal chi, neu o drosedd. Nawr, os ych chi'n mewn grŵp ffocws fyna, a chi'n datgelu rhywbeth bod chi'n gwybod, neu bod chi wedi bod yn ddioddefwr ohono, chi ddim yn sicr, falle bod yn ymchwilydd i gweud, bendant, mae'n preifatrwydd mynd i fod fan hyn, byddwn ni ddim yn datgelu chi yn rhan ymchwil, does dim sicrwydd bod y pobl o ran y grŵp ffocws yn mynd i datgelu gwybodaeth sydd cael ei rhannu yn y grŵp ffocws yna. Yn yr un modd, falle bod yna un person yn siarad yn fwy hyderus am rhywbeth, a bod pawb sy'n mynd i cytuno gyda'r person yna. Nawr, dyw pawb ddim wedi cael yr un cyfle fyna, mae ddilysrwydd yr ymchwil yn mynd i gael effaith. Ond yn sicr, mae'r un yn mynd i roi data ansoddol i chi ac yn lot fwy o data gyfoethog i chi o ran dilysrwydd. Chi'n methu ailadrodd nhw, dyna pam dyw e ddim yn ddibynadwy i'r raddau. Os ni'n gwneud creu grŵp ffocws, yn bendant, bydd ddim yn mynd i creu'r un grŵp ffocws eto gyda'r atebion un beth i gymharu. A falle bod y testyn yn mynd i fod yn un peth, ond mae sut maen nhw'n mynd i drafod yn mynd i fod yn gwbl wahanol. Yn wahanol iawn i dulliau meintiol holiaduron, os rwy'n holiadu'r un peth mas i bawb, mae hwnna'n ddibynadwy ond mae pawb yn derbyn yr un cwestiwn. So, fi gallu cymharu. Nawr, cyfweliadau. Dyma'r un ni'n mynd i ffocysu arno am weddill y sesiwn, a mi fyddwn ni'n edrych ar cwbl o gwestiynau hefyd, neu cwestiynau 20 marc yn ymwneud gyda cyfweliadau. Felly, cymysegwyr yn gallu ddefnyddio'r dull cyfweld yma am ddata ansoddol. Mae nifer fawr o ffurfiau gwahanol o ddulliau cyfweld. A fel nes i weid, mae hwn yn rhoi ddyfnder i chi ac ystyr, so mae fe'n rhoi ymchwil ansoddol, ond mae fe'n rhoi mwy o ddilysrwydd i chi o ran eich ymchwil chi. So chi'n cael... Chi'n ymwybodol o pam mae person yn gwneud rhywbeth, chi'n rhoi cyfle iddyn nhw drafod. Mae fe lot fwy personol a holiadur. Chi'n cael sgwrs gyda'r atebwr. Chi'n rhoi o sefyllfa iddyn nhw i drafod hytrach neu bod chi'n pennu cwestiynau. Yn amlwg, mae'n dibynnu ar pa fath o gyfweld i chi'n neud gyda'r person yma. Ond mae yna hyblygrwydd yna hefyd. Mae fe'n haws cynnwys cymysgedd o gwestiynau agored a chaeedig, fel bod modd casglu data felly meintiol ac ansoddol. Ond yn bendant, mae yna hyblygrwydd yn y ffordd i chi'n ymateb i bobl a'r ffordd mae'r ymchwil yn ei fynd yn y blaen. Felly, 3 prif fath o gyfweliad yn ni. Cyfweliad strwythedig, lle mae wedi strwythuro yn dyn. Hynny yw, fel nes i ddweud, mae fe fel holiadur ar lafar. Mae cwestiynau wedi darllen uchel, a'r atebion wedi cofnodi gan y cyfweliad strwythedig. Dyna'n y bôn ydy cyfweliad strwythedig. Sim rili llawer o ffyrdd i newid y gyfweliad yma. Chi yn stuck i'r hyn sydd wedi cael ei ysgrifennu, os ych chi moyn cymharu hwnna wedyn. Felly, mae cyfweliad strwythedig yn rhoi data meintiol i chi. Allwch chi cael cwestiynau yn debyg iawn fel hyn, a falle rai agored wedyn sy'n rhoi yr opsiwn o cael data meintiol ac data ansoddol. Cyfweliad di-strwythur wedyn, neu allai'n cael ei galw yn cyfweliadau manwl, fi wedi cael hwnna ar bapur holiad o'r blaen, allai hefyd bod yn anstrwythedig. Nawr, hwn yw ble mae'r ymchwilydd yn annog yr atebwr i siarad ac yn gadael iddyn nhw neu iddi hi i liwio'r tylerau hunan a manylion y cyfweliad. They've got the floor fel petai, okay? Maen nhw'n rhoi cwestiwn, neu falle just topic, a maen nhw'n siarad.
Mae hwn yn un dda oherwydd falle all testyn cael ei... Gallwn nhw falle cymdeithasegwr heb ystyried i drafod, a wedyn maen nhw'n ymestyn yn yr ymchwil. Felly mae hwn yn un eitha da o ran, os nag oes gyda chi cynllun cyn i ddilyn yn eich ymchwil chi eich hunan, mae'n un eitha da i chi gallu arbrofi ar sut mae pobl yn meddwl, a sut mae pobl yn ymddwyn, a pam yn ymddwyn yn y ffordd nhw, sut mae rhywbeth wedi effeithio nhw. Mae fe'n dda o ran falle bethau chi heb ystyried. Mae fe hefyd yn rhoi lot fawr o ddilysrwydd i'ch ymchwil chi, achos chi yn rhoi'r geiriau, chi'n defnyddio geiriau nhw. Chi heb rhoi unrhyw fath o eirfa iddyn nhw i ddilyn. Yr cyfaliad lles strwythedig wedyn, mae hwn rhwng ddau begwn, hyn y gofaliad wyneb yn wyneb, ceir unrhyw nifer o bosbiliad ar gyfer trefn y drafodaeth. Hynny yw, chi'n gallu cael cymysgedd o cyfaliad ydy strwythyr strwythedig, so mae cymysgedd o gwestiynau gwahanol gyda chi fan hyn. Mae chydig o strwythyr gyda chi, sy'n rhaid i chi fod yn dyn iddo fe, ond os ych chi'n meddwl falle bod y cyfranogwyr yn mynd ychydig off-topic fel petai, chi'n gallu tynnu nhw nôl mewn wedyn gyda cwestiynau pendant chi wedi pennu sy'n chi eisiau ffocysu arno, os nag ych chi'n meddwl bod y ffocws yn cael ei golli ychydig. Felly, i edrych ychydig yn fwy ar y tri fath o gyfweliad yma. Fel nes i weid, mae'r cyfweliad strwythedig yn debyg i holiadur a dyllen yr atebwyr. Mae'r un cwestiwn yn cael ei gofyn yn yr un trefn i bob atebwr. Dyna sut ych chi'n cael yr un peth a holiadur, dyna pam mae fe'n ddibynadwy. Mae'r trefn yn gwbl pwysig hefyd, herwydd falle os chi'n newid y drefn, chi'n methu cymharu'n o'ch chwaith, achos falle bydd yna rhywbeth di trigro rhywbeth arall i'r person, wrth gofyn neu ymateb i cwestiwn mewn trefn gwahanol. Felly mae'n bwysig bod y trefn yn cael ei gadw'n dyn. Mae cyfweliad strwythedig yn fwy tebygol o gynhyrchu data hawdd i'w gymharu â'i gilydd. Chi'n gallu mesur e. A chi'n gallu gweld y perthnasoedd rhwng pethau. Chi'n gallu gweld y patrymau yn sefydlu hunan. Felly, o ran cofnodi eich casgliadau chi, mae hwn yn un reit dda i wneud. Mae'n haws creu data rhifol o'r cyfweliad strwythedig, eto, herwydd mae'n rhywbeth chi'n gallu mesur, chi'n gallu cymharu beth chi'n canfod. Mae llai o gyfle o duedd fan hyn hefyd, duedd yr ymchwilydd. Llai o effaith o ran does dim emosiwn. Os ych chi'n gwneud cyfweliad anstrwythedig neu cyfweliad lled strwythedig, mae yna falle ffordd i chi'n ymateb i atebion yn mynd i gael rhyw fath o effaith ar y cyfranogwyr. Nawr, cyfweliadau anstrwythedig neu di-strwythyr. Na'n mynd trwy'r pethau da ar hyn o bryd gyda cyfweliad anstrwythedig. Mae fe'n debyg iawn fel wedi si i gwrs anffurfiol. Mae fe'n hyblyg, cwbl ben agored a heb cwestiynau penodedig. Mae'n ffordd dda o ddarganfod agweddau a barn pobl. Os ych chi'n gwneud gyda grwpiau sensitif o bobl, falle bod chi yn gwneud gyda topics sensitif, falle cyfrinachol, falle rhywbeth meddygol, trais, neu falle bod chi'n edrych ar magu plant, falle bod chi'n edrych ar mamau sengl, rhywbeth sy'n eitha personol i bobl. Gyda cyfweliad anstrwythedig, os chi'n rhoi'r cyfle iddyn nhw drafod, mae fe'n mwy o tebygrwydd bod nhw'n hapus â chi drafod e. Maen nhw'n teimlo bod chi'n magu perthynas gyda nhw. So mae rhai grwpiau'n llai parod ar paru gwybodaeth i ymchwilydd. Maen nhw'n gallu bod yn eitha drwg dybus neu ofnus, neu'n anghyfforddus yn eu cwmni. Felly, gall cyfweliad anstrwythedig oresgyn y problem hynny, oherwydd gall ymchwilydd wneud i'r atebwr deimlo'n gyffyrddus, chi'n gallu magu'r perthynas yna. Maen nhw'n gallu ymddiried ynddo chi, maen nhw'n gallu gweld eich emosiwn chi. Yn enwedig os mae hwn yn bwnc sensitif. Gallai fod yn ffordd addas iawn i ymchwilio mewn i bwnc sensitif hefyd. Mae tebyg yn fwy tebygol drafod pwnc sensitif neu boenus, os ydyn credu bod ymchwilydd yn sensitif yn anghenion y bobl, nhw'n ystyried yn sôn foesegol eto, ydy nhw'n ysgoi unrhyw fath o niwed i'r person yna, ysgoi y twyllt, bod nhw'n gyda'r caniatâd, bod nhw'n ymwybodol o popeth sydd o blaenau nhw. So maen nhw'n ddatblygu'r perthynas da yna. Maen nhw'n ystyried safbwynt a atebwyr hefyd.
So mae cyfweliadau ystradegau'n galluogi'r atebwyr i ymelaethu yn eu atebion nhw. Os maen nhw'n ddim yn hapus y ffordd, mae falle cwestiwn wedi cael ei geirio iddyn nhw, bod nhw'n gallu newid y cwestiwn yna yn eu ateb nhw, meddwl, wel, ansicr o hynny, ond dyma sut dwi'n actually gweld y sefyllfa. Felly mae fe gwbl yn eu geirfa nhw. Mae'r cyfweliad anstrydau'n galluogi atebwyr i reoli eu ateb ac i ddewis i ba gyfeiriad i fynd i atebion nhw wedyn. Os chi'n cymharu hwnna i cyfweliad strwythedig, mae hwnna'n rili tyn a methu rili does dim shifto hwnna. Maen nhw'n stuck ar ran beth yw'r opsiynau o ateb and that's that. Okay? So fan hyn, mae rili gyda nhw'r gallu yma i ddweud eu barn nhw yn eu geiriau nhw eu hunain. Dilysrwydd a manylder wedyn, os yw'r atebwyr yn teimlo'n gyffyrddus yng nghwmni'r ymchwilydd, yna maen nhw'n fwy tebygol o drafod yn agored. Maen nhw'n mynd i fod yn llawer fwy hyderus i dweud eu barn nhw os maen nhw'n teimlo bod nhw'n gallu ymddiried yn y person yna. Maen nhw'n darparu data llawer fwy gyfoethog, fwy real i reality o bywyd nhw. O llawer ymchwil yn defnyddio cyfweliadau strategig gyda'r ganfod agweddau, gwerthoedd a pan. So felly agweddau ac ystyron pobl, hynny yw pam mae pobl yn ymddwyn y ffordd maen nhw wedi bod yn ymddwyn. So felly mae hwnna'n rili dda i wybod y natur o sut mae pobl yn ymddwyn neu sut mae pobl yn teimlo. Mae yna problemau gyda cyfweliadau strategig. Yr un bennaf oll, yn wahanol i cyfweliadau strategig, mae yna duedd ymchwilydd yma. Okay? Mae pobl yn ymddwyn yn ôl eu canfyddiadau gan eraill. Byddwn ymateb yn wahanol sy'n ymchwilydd yn hen neu'n ifanc falle, yn dibynnu ar y testyn bwnc. Falle bydd nhw'n wahanol ar os bydd ymchwilydd yn benywaidd neu'n gwrywaidd, di neu'n wyn ac yn y blaen. Felly mae fe'n gwbl, mae natur sut maen nhw'n ymddwyn yn mynd i fod yn gwbl gwahanol gyda pwy sydd o'i blaenau nhw. Mae pobl yn tueddu ymddwyn yn ôl sut y cant eu trin ac yn aml yn rhoi atebion y disgwyl iddyn rhoi. Mae rhai pobl, bod hwn yn reit dda o ran rhoi llais i bobl i ymateb yn y ffordd maen nhw eisiau. Os maen nhw wedi gofyn cwestiwn nhw mewn ffordd penodol, maen nhw'n meddwl wedyn, angen i fi ymateb hwn nawr yn y ffordd ti eisiau fi ymateb hwn, nid yn y ffordd falle dwi eisiau ymateb i hyn. Felly mae hwnna'n tuedd yn ymchwilydd, maen nhw ond yn mynd i roi y ffordd maen nhw'n meddwl dylsen nhw ateb yn hytrach na ffordd mae angen nhw ateb yn onest. Dilysrwydd, ydyn nhw'n dweud y gwir. Mae hwn yn wir ym mhob fath o ymchwil, os mae fe'n unig gyda holiadur neu cyfweliadur i le grŵp ffocws. Chi methu, os nag yw e'n gydd, fel arsylwi yn gydd, mae fe'n rili anodd i wybod os mae fe'n natur yn gywir neu beidio. A yw beth maen nhw'n cofio yn iawn o ran sut maen nhw'n cofio digwyddiadau. Mae rhai pynciau'n sensitif a ni fydd pobl yn fodlon cyfadde falle i rai bethau. Ar llaw arall, gallai rhywun gorddweud rhywbeth. Pan nhw'n siarad y byddu falle profiadau rhywiol, mae gormod o emosiwn yn ymwneud gyda'r pwnc. Felly mae yna gormod yn dylanwadu'r ffordd maen nhw'n ymateb wedyn. Cyfweliadau lled strwythedig wedyn. Felly mae'r cyfweliadau lled strwythedig yn gyfuniad o cyfweliadau strwythedig a di-strwythyr. Rhwng y ddau begwn hwn o gyfweld, wyneb yn wyneb, ceir unrhyw nifer o bosbiliad ar gyfer trefn y drafodaeth. Felly, rhain y gyrwyn yn gyfweliadau lled strwythedig. Yn y sefyllfaoedd hyn, gall cyfweld ofyn cwestiynau ychwanegol, neu cwestiynau sy'n gofyn am eglurhad yn ogystal â ystyr y cwestiwn cyfweld greiddiol. Ym mhob fath o cyfweliad, dyna beth yw'r big plus point i holiadur, yw bod yr ymatebwyr yn gallu gofyn am ystyr rhywbeth. Os maen nhw'n ansicr o sut mae rhywun wedi geirio rhywbeth iddyn nhw, mae yna eglurhad yna iddyn nhw gyda'r cymdeithasegwyr. Felly mae cyfnogwyr o hyd yn gallu gofyn o, ddim cweith yn siŵr sut i chi'n meddwl o hyn, sut fi angen ymateb i hyn. Felly mae dilysrwydd yna o hyd. Gyda holiadur, os mae rhywun yn deall cwestiwn, mae dilysrwydd yn cael effaith fyna oherwydd falle bod nhw ddim yn deall y cwestiwn, neu falle bod nhw'n ymateb iddo fe yn y ffordd maen nhw'n dehongli rhywbeth. Felly, gyda hwn, chi'n ysgoi hynny os chi'n gallu gofyn am help.
Mae nhw dal yn dilyn sgript gyda lled trwyddedig, ond mae modd addasu neu holi ddymnach os mae angen. Nawr, mantais i hwn bod modd cyfuno cryfderau y ddau fath o gyfweliad fan hyn. So mae cyfweliad lled trwyddedig yn enghraifft o driomlio fewn dull. Nes i wedi y gair yna i chi gynnau. Nawr, gobeithio bod chi yn adnabod beth yw driongli. Mae chi angen driongli mwy am 1.4 pan mae'n dod i bydd yn 30. Ond mae yna modd o gael driomliad o fewn dulliau ymchwil, a hynny yw pan chi'n defnyddio mwy nac un ddull i ddarganfod data chi. So yn y modd yma, mae cyfweliad strwythedig ac anstrwythedig wedi cael eu cyfuno. Felly chi'n cael, allech chi gael data ansoddol a data meteol yn cael ei ddanfod fan hyn. Felly, cryfderau cyfweliad yn gyffredinol te. Mae cyfweliad yn defnyddio mwyn derbyn gwybodaeth fanwl am y gweddau, barn a theimladau personol unigol, ble mae ateb yn esbonio ei hun, gan ddefnyddio geiriau ei hunan. Gallai'n arwain at gallu data ansoddol, cyfoethog, i'r ymchwiliad ansoddi. Fel arfer, mae cyfradd ymateb uwch gan gyfweliadau cymryd lle ymchwil eraill. Hynny yw, y problem gyda holiadur, os chi'n rhoi holiadur i person, mae llawer iawn o bobl ddim yn mynd i gofio i wneud e. Gyda cyfweliad chi yna, felly mae'ch cynrychiolaeth yn mynd i fod yn uwch. Gwendidau, wel, mae'n peryg i ymchwilydd yn ymwneud i'r atebion. Yr atebion drwy ffordd mae'n geirio neu gofyn cwestiwn cyfweliad, gellir galw hynny'n effaith yr ymchwilydd, fel nes i wedi, the researcher effect, sorry. Hefyd mae'n sampl yn aml yn fach iawn y cyfweliad, ac felly nid yw'n gynrychioliadol o'r bobl gyfan. Bod cyfradd ymateb yn uwch, chi ddim yn mynd i gael cynrychiolaeth fel ych chi'n cael fel holiadur. Mae graddfa chi'n llosbarthu holiadur yn fwy eang gyparu a faint o'ch bobl chi'n gallu cyfweld. Dyna pan mae grwpiau ffocws yn eitha y poblogaeth gyda pobl, os chi'n cyfweld lot fwy o bobl, efo problemau gyda hynny hefyd. Ond problem mwyaf fan hyn wedyn, chi'n methu cyffredinoli bod eich sampl o bobl chi wedyn yn cynrychioli'r boblogaeth gyfan yn eich ymchwil chi. Nawr, wrth i chi adolygu am y ddulliau ymchwil, be bys ni'n edrych arno, achos mae cwestiynau, byddwn ni'n edrych ar un nawr mewn eiliad, mae'r cwestiynau gofyn i chi edrych am gan amla cryfderau neu gwendidau dulliau ymchwil. Gallwch chi gael hwnna fel cwestiwn 10 neu cwestiwn 20 marc. Felly, pan chi'n adolygu am y ddulliau ymchwil, y ffordd orau wneud bys ni'n dweud, bys ni'n cael disgrifiad enghraifft o beth yw cyfweliad strwythedig yn gyntaf, a wedyn bydd ni'n tabl cryfderau gwendidau ohono fe. Achos dyna beth sy'n angen chi wneud, angen chi pwyso mesur beth yw'r gwendidau, beth yw'r cryfderau o hyn. Mae angen i chi hefyd gofio eich cymdeithasegwyr chi, a da at hwnna nawr mewn eiliad, oce. Nawr, trefnu hefyd sefyllfa gyfweld. Mwyn i gyfweliad i lwyddo, mae rhaid i'r cyfwelydd neu cyfweliad ymlacio. Mae ystyriaeth BACA o'r mwnis disgrifio'r broses hon yn ofalus. So, chi'n ceisio gwneud ei gorau glas i gael eu cyfweliad i ymlacio a gwneud iddyn deimlo'n hapus gyda'r sefyllfa. Gwneud hyn wrth osod yn stafell yn ofalus, so bod y dodrefn yn eitha relaxed iddyn nhw, oce? Roedd angen iddi osgoi creu sefyllfa ymosodol neu anodd mewn unrhyw ffordd. Mae hefyd yn bwysig i gyfwelydd paratoi'n dda, sy'n gofyn am grym wrth trefnu a chynllunio. Cyfweliad cymryd cryn dipyn o amser. Os bydd angen ailadrodd cyfweliad, mae'n bwysig bod cyfweliad yn teimlo bod yr amser a dreulio'n yn cyfweliad greiddiol yn ddigon gwerthfawr i'w ailadrodd. Hynny yw, nhw'n mynd i ailadrodd rhywbeth maen nhw'n meddwl, oedd hwnna'n pointless, neu fi heb cael dim byd mas o hwnna, neu mae fe'n achosi falle o niwed iddyn nhw. Felly mae angen cynllunio neu'r pynciau trafod yn rili ofalus o flaen llaw. Mae fe'n syniad yn ei rhyw fath o cynllun peilot ar cwestiynau i weld sut mae pobl yn ymdopi gyda'r cwestiwn a sut maen nhw'n ymateb. Gall cwestiynau fod yn agored neu'n gaeedig, o cwestiynau caeedig yn cynnig atebion, ond mae angen datblygu ar cwestiynau agored. Bwysig annog y cyfweliau i fod yn agored, felly rhaid cyfweliad osgoi cwestiynau gallu'r ei ateb gyda ie neu na. Yr holl broses o cyfweliad yw bod na amser iddyn nhw i drafod yn y geiriau hunan.
Gallai gofyn mewn mwy nag un fformat a gweithio byddai caniatau distawrwydd yn ddigon i enyn ymateb. Fel i ni gweud, so mae moeseg nhw mewn i cyfweliadau. Gallwn tynnu moeseg difrifol ynglwm â cyfweliadau. Yn astudiaeth 2003 o bobl ifanc gwyn dosbarth gweithiol a chyflogaeth, bu McDowell yn cyfweld nifer o fechgyn o ardaloedd difyndiedig. Wrth gyfweld yng Nghaergrawnt, defnyddio'r eichegin eu hun i gynnal cyfweliadau. Wrth edrych yn ôl, gwylwn bod peryglon difrifol yn wneud hyn, nad oedd hi byth ar ei phen ei hunan y tŷ, gyda'r atebwyr a'i bod hwythau dros 16 oed ac wedi cael caniatâd i rieni. Dylse hi falle ddim yn ei rhywle cyhoeddus i cynnal nhw. Achos nhw'n nawr yn gwybod beth mae'n byw, os mae unrhyw beth yn mynd anghywir gyda'r ymchwil, mae yna niwed i ddyn o potensial. Felly, allwch defnyddiwch y cymdeithasegwyr yma yn eich gwaith chi. Mae arholwyr yn chwilio amdani nhw yn eich atebion chi. Gyda hwnna mewn meddwl, pan ni'n edrych y cwestiwn yma nawr, fi wedi rhannu hwn gyda chi, gyda'r pwynt pŵer yma heno. Mae yna dogfen Word gyda llwyth o waith cymdeithasegwn astudiaethau i chi ddefnyddio ar topics gwahanol. Dyw e ddim jyst ar dulliau, maen nhw'n rhai ar samplu, dilysrwydd, defnyddiad. Felly mae'n werth i chi edrych yna ac i ddysgu fe. Siŵr bod gyda chi fydd nodiadau ysgol chi ta beth. Ond felly mae hwn yn ffyrdd neis i chi ddefnyddio i adolygu. A be byddwn ni'n gwneud wedyn, pan byddwn ni'n edrych ar cryfderau gwendidau, enghraifft holiadur, byddwn ni'n wedyn yn adio colwm cymdeithasegwyr. So mae gyda chi tadfen yr un am pob ddull. So esboniad beth yw holiaduron, cryfderau gwendidau cymdeithasegwyr sy'n ymwneud gyda rhain. Fel bod gyda chi yn strwythur clir eich ateb chi. Reit, felly, cwestiwn 20 marc. Ni wedi gwneud cwestiwn 5 a 10 marc yn y sesiwn diwethaf. Felly dyma cwestiwn 20 marc, nawr. As chi'n gweld, fi roi sên y bwys C, gan gyfeiriad yr eitem ac astudiaethau cymdeithasegol, trafodwch cryfderau a gwendidau cyfweliadau lled strwythedig. Na i ddim darllen yr eitem allan, allwch chi, fel nes i weid gynnau, allwch chi just gwasgu pause ar hwn, darllen e, cyn ni symud blaen nawr, Mae angen i chi dewis o leia 4 pwynt, 2 gryfder a 2 wendid. So yn yr achos yma, mae'n gofyn i chi am cryfderau a gwendidau cyfweliadau lled strwythedig. Falle byddwn yn gofyn i chi gan gyfeiriad yr eitem astudiaethau cymdeithasegol trafodwch samplu haeniedig. Wel, os ywch hwnna yw'r achos, byddwch chi roi 4 pwynt i fi am sampl haeniedig cryfderau a gwendidau. Sicrhewch bod yn egluro'r pwyntiau'n llawn. Rhowch enghreifftiau astudiaethau, hynny yw hwn. Fi moyn gweld cymdeithasegwyr yn strwytheg yn cael i mewnbynnu yn eich ateb chi. Cymdeithasegwyr adnabyddus i gefnogi'ch pwyntiau chi. Defnyddiwch eich cysyniadau chi. Mae hwn yn holl bwysig. Dylse fod pob cryfder neu pob wendid yn cyfeirio dddull. Mae'n edrych nôl i hwnna mewn eiliad nawr. Cyfeiriwch at yr eitem. Atebwch cwestiwn gan dehongli, so cynnig dadleuon rhesymegol. Mae A a 3 gyda chi ble, chi fod pwyso fesur y cryfderau gwendidau. So tua 20 munud i hwn, tua 2.5 o waith. Nawr, dddull, dilysrwydd, dibynadwyedd, ethigol, cynrychiolau, cyffredinoli. Mae angen i'r 4 pwynt yma i fod yn un o'r rhain. Hynny yw, falle bod dilysrwydd yn gryfder, falle bod dilysrwydd eto yn gryfder. Mae hawl i chi ailadrodd y gair, ond bod chi'n gweud pethau gwahanol amdano fe. Felly, 4 pwynt yn cyfeirio y gryfder cyntaf, yr ail gryfder. So, mae chi 2 gryfder, 2 wendid. Ydy'r cryfderau yn mynd i ffocysu ar ddilysrwydd, ydy'r gwendidau falle mynd i ffocysu ar pwyntiau ethigol, ond bod chi'n defnyddio'r geirfa yma. Felly, mae'r cwestiwn yma'n gofyn i ni am cyfweliadau lled strwythedig, cryfderau gwendidau rhai lled strwythedig. So mae angen i chi yn gyntaf, mae fi wedi gweud fan hyn, reit ar y top fan hyn, dealltwriaeth o gysyniadau cyfweliad lled strwythedig, so cynnyrchu data ansoddol yn bennaf, a theth data meintiol. Bod chi'n rhoi disgrifiad i fi o beth yw cyfweliad lled strwythedig gyntaf. Hyblygrwydd, allwch chi ddefnyddio hyn.
So mae hwn yn sicrhau dilysrwydd yn ni, okay? Chi wedi gweld fi roi hyblygrwydd, dilysrwydd ethigol. Dyma'r pethau da amdano nhw, okay? Allwch chi ddewis 2 o'r ein, 2 allan o 4, pa bynnag rhaid un mwy o gyffyrddus ynddo. So gall y cyfeirwyr ofyn rhai cwestiynau penodol, ond holi ymhellach mwyn cael mwy o wybodaeth neu eglurhad. Byddwn ni'n dweud bod hwnna yn gallu mynd gyda'r dilysrwydd cyntaf. Gallu trawsgrifio data a gasglu'r ein negu mewn geiriau, gan ddarparu gwybod ddisgrifiadol am bobl sy'n cael eu astudio fel yr eitem. Byddwn ni'n gweud hynny gyda hyblygrwydd, yr ffaith bod yna hyblygrwydd o fewn yr astudiaeth, achos maen nhw'n gallu mynd holi ymhellach. Okay, so mae'r 2 yna gallu bod yn bwynt yr un. Pwynt arall allwch chi ystyried fel gryfder, dilysrwydd eto. So bys ni'n gweud, y cryfder cyntaf yw'r ffaith bod yna dilysrwydd, oherwydd gallu trawsgrifio data gasglu'r mynegi mewn geiriau eu hunain, gan ddarparu gwybod ddisgrifiadol o'r bobl sy'n cael eu astudio, fel wel yn yr eitem. Dwedwch ychydig mwy i fi yn yr eitem, beth ych chi'n gweld. Mae hyn hefyd yn sicrhau hyblygrwydd, gall y cyfeirwydd ofyn rhai cwestiynau penodol, holi ymhellach mwyn cael mwy o wybodaeth neu eglurhad ar rhai testunau sy'n cryfhau dilysrwydd. Okay, bod yna ffocws bod chi'n defnyddio'r geirfa yma o hyd. Yr ail gryfder wedyn, dilysrwydd eto os chi eisiau, ac bod chi'n dweud rhywbeth gwahanol am dilysrwydd. Drwy'r cyfaliad gallwn ymchwilio archwilio ystyron, y mae pobl sy'n cael eu astudio yn eu rhoi i weithredoedd, enghraifft y penderfyniad i godi terfys fel yr eitem. Mae'r data'n fwy dilys yn ddilyn megis holiadau'r cyfaliadau strwythedig. Dwedwch pam, pam bod hwn, fi eisiau rhoi fel pwyntiau chi'n meddwl. O gymharu ymchwil holiadur, mae gan y cyfeirwydd amser i ddatblygu empathi, gyda rheini yn ymchwil iddynt. So mae Feiber yn gweld hwnna, Fertson, so bod na hyblyg o bod chi'n actually deall sut mae pobl yn ymateb i rhywbeth. Neu allwch chi'n gwneud ethigol fel yr ail bwynt chi. So yr ail gryfder yw bod e'n ethigol yn gywir gall trafod gweithgareddau materion sensitif yn dadleuon wrth i ymddiriaeth gael ei meithrin. Gall y cyfwelydd weld ffurfiau cyfathrebu di-eiriau yn y ffordd y mae'r sawl y mae'r cyfwelydd ac ef yn cyflwyno ei hun. Eto, chi'n gweld y bocs oren fan hyn, fi wedi dweud hwnna, mae rhaid i chi cyfeirio at astudiaeth sy'n cael ei ddefnyddio. Okay? So, neuac, gallwch chi ddefnyddio hyn, gofaliadau strwythedig neu ymchwil i Newcastle a Chavs Youth and Class in the Post-Industrial City. Mae hwnna ar y deimlad wedi rhannu. Bydd hefyd rhaid ystyried wedyn 2 wendid. Okay? So, cymharedd, eto, mae hwn yn mynd gyda y dibynadwyedd. Okay? So, mae cymharedd dibynadwyedd yn un, so allwn ni dechrau gyda gryfder, y gwendid cyntaf ydy dibynadwyedd. Mae yna diffyg trylwedd gwyddonol, fel mae Popper yn dweud. Nid yw'r cyfweliadau syniedig, felly mae'n bosib bod yn llai ddibynadwy. Mae'n anodd iawn i ailadrodd amser a rhwng grwpiau, a chydig o ddata meintiol o gymharu ar holiadur fel yr eitem. Okay, so allwch chi roi reina 2 gyda'i gilydd fel gwendid 1. Hefyd, gall cyfeirwyr gymryd llawer o amser, gallai fod yn gostus ar enghraifft treuliodd Elin Bach 6 i 8 awr ar gyfer taludd y cyfweliad 30 o'r mwnis ar gyfer ei astudiaeth. Dilysrwydd yn wendid, os yw'r cyfweliadau wedi cael ei recordio, yna mae angen trawsgrifio'r gwybodaeth y gasgwyr a gall hyn gymryd oriau lawr ar gyfer awr o gyfweliad. Os nad y cyfweliad wedi cael ei recordio, yna gall gwneud nodiadau fod yn heriol, gan fod ymchwil yn dibynnu ar ei gof. Dilysrwydd arall ych chi'n ystyried, gall effaith y cyfweliad bod yn broblem, oherwydd gall y cyfweliad ddylanwadu'r atebion drwy iaith gorfforol, so dylanwan y tuedd ymchwilydd yna. Gall diwinolrwyddo cymdeithasol bod yn broblem, lle mae rhai sy'n cael eu cyfweld am gyflwyno eu hunain mewn ffordd benodol, a gall hyn ffeithio a dilysrwydd yn ymchwil, felly bod pobl ddim yn ymddwyn yn y ffordd maen nhw yn ei meddwl. Okay. Fi roi cwestiwn arall fynd i chi gyda cyfrifiadau manwl. So gan ddod deunydd o'r eitem a gwybod gymdeithasegol, esbynwch 2 reswm posibl pam mae gymdeithasegol yn defnyddio cyfrifiadau manwl mewn ymchwil cymdeithasol. Nawr, ar y sleid nesaf, dwi wedi rhoi cyfrifiadau'n stredig o ran cryfderau gwendidau, ac yr un peth fan hyn, fe torri hwn i lan ychydig i chi, gyda beth bys ni'n gweud o ran dilysrwydd.
sut bys ni actually ateb. So rhaid ni jyst cryfderau gwendidau, cyflwyniadau anrhyddedig yn beth ni newydd bod trwyddo yn gynt yn y sesiwn. A wedyn am y cwestiwn yma, dyma sut beth bys ni'n ystyried fel atebion. Cwbl gyda chi efo 3 bocs ar y top yw'r astudiaethau cymdeithasegwyr, a wedyn be bys ni'n ystyried fel y pwyntiau i drafod fel cryfderau gwendidau. Allwch chi croeso chi fynd ati wedyn pan chi'n adolygu i ceisio creu ateb eich hunan. Ffordd arall hefyd o adolygu am hwn, mae hwn yn cyfle lled strwythedig, so un newydd wneud, ond ar lafar allwch chi'n ateb e. So bocsys gwyrdd yw'r cryfderau, a'r bocsys coch amlwg yw'r gwendidau. So allwch chi ymarfer hyn ar lafar pan chi'n rili gwybod eich stwff chi a rhoi marc eich hunan pwynt am bob peth chi'n dweud. Felly mae hwnna'n ffordd i da strwythurwch ateb chi ar lafar yn gyntaf cyn rhoi fe ar bapur. Os chi'n meddwl yn amlwg pan chi'n gwybod eich stwff chi wedi adolygu yn eitha drylwy wedyn. Felly gobeithio bod hwnna wedi helpu chi gyda'ch cyfweliadau strwythedig, lled strwythedig a rai manwl, a dechrau chi wedyn ar y ddulliau ymchwil yma o gymdeithasegwyr. Diolch yn fawr.